Tak, no tyle ile się dało, tyle tutaj podskrobałem. Ogólnie no jest problem, bo ktoś tutaj to chyba szlifierką kątową robił. Jedna rzecz, którą zeszlifowałem szlifierką, to tutaj ten fragment, gdyż już robiło się wyrobienie, taki uskok, no i potem to by mogło przeszkadzać w tym momencie. Ja podszlifowałem, teraz nawet jak będzie się wyrabiało, no to się nie będzie tworzył właśnie taki stopień, który mógłby na przykład podnosić nam suport, w zależności od tego, jak Chińczyk zrobił faskę na brzegu łoża. Na przykład no tutaj nie da się doskrobać, bo jest ewidentnie ślad, jak ktoś tak szlifierką zeszlifował, tak samo i ten fragment. Raczej no da się, no ale to ile bym musiał skrobać. Za to bardzo ładnie ta pryzma wyszła. Praktycznie tutaj tylko są takie punkty, ale one są znacznie głębiej niż całość, więc tego w ogóle nie ruszam. Ale za to druga strona, no to nie wiem, czy to tam w ogóle coś jest widać. No jest tak średnio, jest dużo takich wgłębień, dość głębokich, ale ogólnie jest teraz przynajmniej płaszczyzna, którą się styka, a nie tak jak było na początku, że tylko tutaj po samym rancie, tak jak się kończyła pryzma, tak nam się stykała. Teraz już jest praktycznie całą powierzchnią, ma punkty styku. Może nawet te wgłębienia będą dobre, zbierze się tam w środku olej i stworzymy taką poduszkę olejową może. No zobaczymy, bo tu ogólnie był problem właśnie z tym, że jeżeli już ustawiłem i dodatkowo jeszcze z tymi dociskami, w chwili kiedy już ustawiłem sobie luzy na suporcie, podszlifowałem sobie tutaj te mocowania, ten docisk, no to nastąpiło wyrobienie. To wiecie, jak podłożyska to nie musi być dużo. Wyrobiło się tutaj na tym rancie, już była inna geometria, siadało to, szczególnie, że nie na całej długości łoża, no i wymiar nie chciał wychodzić taki jak powinien, trzeba było kombinować. Głównie stożek ciągnęło, duży stożek ciągnęło, po regulacji było ok, kilkanaście toczeń i zaś stożek. No i zaś teoretycznie trzeba by rozebrać, podszlifować to, żeby to znowu docisło. No rozumiecie po prostu, jak jest mała krawędź styku, tak jak tutaj było, no to jest się jej, że tak powiem, łatwiej wgryźć w materiał. No na przykład, nie wiem, weźcie sobie płaskownik. Tu mamy płaskownik aluminiowy na przykład, tak? No i teraz spróbuję go zarysować na całej płaszczyźnie stalowym płaskownikiem. No jakiś minimalny ślad tutaj jest, ale to nie jest to, ale jeśli wezmę ostrą krawędź, no nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, no ale już jest wyżłobienie po tam 5 przesunięciach potem. Tak samo działo się tutaj. I w chwili, kiedy teraz będzie większa płaszczyzna, na której będzie oparty suport, no to mam nadzieję, że ta ingerencja w te kasowania luzu będzie mniejsza niż dotychczas. No ja mam nadzieję, że wasze suporty będą w lepszym stanie, bo tutaj no to jest, no czuć pod palcem jest, że to jest po prostu dziurawe. Nie wiem, czy brakło im materiału, czy czym to było zrobione. Już pomijam to, że to jest nie ten kąt, co powinien być na pryzmie, skoro tylko dołem nam bierze. Tutaj mamy ciekawą sytuację.
Górę przeszlifowałem. No i to jest ta z przodu, gdzie jest pryzma. Już pomijając powierzchnię tego dociągu. No nie jest to jakoś szczególnie tutaj wyrobione i z tym nic nie będę robił. Poza zaszlifowaniem tej góry. Właściwie zrobiłem już. Ale tutaj to jest ta tylnia od tej płaskiej części łoża. Tu już jest wyrobienie. I tu jest wyżej niż tutaj. W związku z czym może dochodzić do sytuacji właśnie, że nam tutaj się to będzie blokowało, podnosiło. No bo tu teoretycznie ta część, która nie bierze udziału, co widać po wyrobieniu, no powinna być niżej. No i my sobie takie właśnie podcięcie zrobimy metodą amatorską, aczkolwiek skuteczną. Ok. Teraz nic już nam nie wystaje. Wszystko jest niżej. To, co nie bierze udziału w ślizgu. No okej, no co jeszcze nam zostało? Jeśli chodzi o dolną część supportu, to było prawie wszystko. W górnej mam zamiar jeszcze zrobić kasowanie luzu na tej nakrętce, bo obecnie go nie ma. No dobrze, moją metodą na naprawienie tego wrzeciona będzie delikatne napawanie tego kołnierza. No ogólnie można by tego nie zrobić, tak? Można by tylko zabielić tą płaszczyznę i przetoczyć ten kołnierz. No ale wtedy nasz uchwyt nie wchodzi właśnie na zamek tak zwany, tylko trzyma się na śrubach. No i tu możemy mieć podobną sytuację jak mieliśmy z tym łożyskiem, czyli że założymy materiał, już prawie będzie ustawiony, pukniemy i się przesunie cały uchwyt. Czy właśnie gdzieś tam nam coś podejdzie, większa siła skrawania czy coś i będzie nam przesuwało ten uchwyt. No dlatego ja napawam ten kołnierz. Fakt faktem, że w tym momencie no, można poprawić oczywiście ten otwór stożkowy też, no ale ja tego nie zrobię z prostej przyczyny, po prostu tyle lat już mam tą maszynę i praktycznie nie używam tego kła tutaj. A zawsze, jeśli przyjdzie taka potrzeba, to można sobie wytoczyć, no wytoczyć najlepiej, bo taki fabryczny to jest twardy, chociaż też można go zastosować, akurat to jest mniejszy, ale można go założyć i przetoczyć. No i wtedy on nie będzie bił, będzie do tego troszkę dostosowany. No, a my sobie napawamy tutaj tą średnicę i kilka ważnych rzeczy. Pierwsza, najważniejsza rzecz, jeśli spawamy maszynę czy na maszynie, tak na przykład tu mamy wrzeciono, to masę zapinamy do wrzeciona. Nie zapinamy do stołu, do obudowy, tylko do wrzeciona. Czyli do tego konkretnie elementu, który będzie spawany. Ja sobie tutaj zapiąłem z tyłu za nakrętkę kasowanie luzu. Czyli mam masę na tym elemencie. Dlaczego? Dlatego, żeby nam prąd nie poszedł po łożyskach. Na pewno Wam się gdzieś tam zdarzyło, że coś tam spawaliście, szczególnie elektrodą. Na przykład przykleił Wam się materiał, przejechaliście tam po jakimś innym elemencie i porobiło takie dziury wtopienia. No to samo się może stać na łożyskach. Po prostu prąd przejdzie przez łożyska
No i już jest po zawodach, nie? Jak to się mówi. Nie dość, że jest może skleić, to już potem i tak się nie nadają do niczego. Czy je sklei, czy nie sklei. Dlatego mocujemy na elemencie spawanym. No i tu jeszcze zrobię taką jedną rzecz. Tu mam szmatę nasączoną chłodziwem. Chodzi o to ogólnie, żeby nie przegrzać tego wszystkiego. No. I owinąłem sobie szmatą mokrą, zimną, z chłodziwem. No tu mam też gaśnicę, chociaż raczej ta szmata się nie zapali, ale gaśnica jest. Zgodnie z przepisami BHP. Prace spawalnicze są wykonywane. Więc jest też gaśnica. Zobaczymy, będę spawał i zobaczymy, jak to się będzie grzało. Jeśli się będzie bardzo grzało, wtedy spawał będę w przerwach na ostudzenie. W międzyczasie będę robił sobie te elementy tutaj supportu, a to sobie będzie stygło. Ok. Oczywiście maszyna jest wyłączona z prądu. Tu sobie ściknąłem antyodpryskiem. To ok, będziemy sobie spawać. No mniej więcej zaznaczone, gdzie jest plus, gdzie jest minus. No, różnica jest nieduża, to jest 500, więc taka napoina punktowa spokojnie wystarczy. No i nie będziemy spawać w koło. Będziemy spawać punktowo. No i będziemy sobie obracać tym wrzecionem. Może będzie mi to przeszkadzało, no ale trudno. No, jak widzicie po kolorze strefy wpływu ciepła, no nie jest przegrzane to wrzeciono. Tu fajnie paruje sobie z tej szmatki. No i teraz co? Zaczekamy aż wystygnie. Będziemy to jeszcze próbowali młotkować w celu odpuszczenia naprężeń. No a potem jak złożymy support, będziemy to toczyć. Oby się udało za pierwszym razem, a jak nie, to zaś będziemy napawać. Ok.